Perdido entre el océano y los Pirineos, Euskal Herria es un territorio breve que el helicóptero tarda menos de 2 horas en sobrevolar. Pero al acercar el ojo de la cámara a su laberinto de valles y montañas, se descubre una variedad casi infinita de paisajes. Es un auténtico continente en miniatura. De norte a sur y de este a oeste, Euskal Herria nos descubre un escenario inagotable de aventuras para los ojos de quienes se dejen llevar por el viento. A orillas del río Ebro, en la ribera de Álava, los labradores aún siguen repitiendo el rito antiguo de incendiar los rastrojos, llenando el horizonte de llamas y humaredas asfixiantes. Muy lejos de allí, en otro tiempo y otro lugar, los pastores de Zuberoa suben a las cimas del Pirineo para dar fuego a los pastos de altura recién liberados de la nieve. De punta a punta de esta tierra amasada con fuego, se extiende un horizonte inabarcable de cimas azules que parecen deshabitadas. Pero al coger altura para mirarlas con atención, descubrimos que por todos lados afloran las huellas de un pasado remoto, enigmáticas tumbas de piedra que gritan al viento. Torreones arrasados por cientos de rayos colgados sobre abismos que solo visitan los buitres y las águilas son testigos mudos de una topografía primitiva y salvaje. Testigos antiguos e impasibles de una historia vieja que ya casi nadie entiende. De una historia que queremos descubrirles antes de que su voz se pierda para siempre en el aire, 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 se pierda para siempre. En los picos más altos de Euskal Herria, en la Mesa de los Tres Reyes, donde en la Edad Media se daban la mano los reinos de Francia, Aragón y Navarra, se respira un aire transparente. En todas direcciones se divisa un escenario roto, inhabitable, donde la nieve permanece colgada en los neveros a lo largo de todo el año. La belleza violenta de estas regiones inhóspitas nos golpea en los ojos y nos hace sentir infinitamente pequeños. Es un reino prohibido. Estos son los últimos rincones vírgenes del País Vasco, las últimas regiones en las que la huella humana apenas es visible. De un extremo a otro de Euskal Herria, las montañas son una presencia constante. La mirada se encadena en un pico detrás de otro, en una secuencia que parece no tener fin.
Solo el agua tiene la fuerza suficiente para abrirse camino, brutalmente, entre tan poderoso relieve. El agua silbante del deshielo que parece querer arrastrarnos en la terrible fascinación del abismo. La nieve dura poco en las montañas vascas y pronto comienza a fluir buscando una vía de escape por los arroyos. Cortando limpiamente la roca como si fuera un cuchillo caliente a través de un bloque de mantequilla, el agua de los torrentes se abre paso hacia el valle, desgarrando las montañas y mostrándonos sus entrañas de piedra. Al abrigo de estas gargantas secretas descansan viejas aldeas fronterizas que guardan la llave de los pasos de la montaña. El Pirineo vasco nunca ha sido una barrera infranqueable para las gentes de la región, pero desde el siglo XVII una línea de mojones y fortines recorre sus cimas marcando la frontera entre España y Francia. Al dejar atrás las altas montañas y los valles sin salida, el paisaje de Euskal Herria se hace más dulce y florece la vida de cientos de aldeas de grandes caserones apiñados en torno a un campanario. Aquí el caserío, la vieja casa familiar transmitida a través de los siglos, es el rey absoluto, el señor de los valles vascos. Y sobre los caseríos, en los pastos de altura, descubrimos los prados frescos en los que se refugian los rebaños. La presencia del ganado hace que el buitre, la mayor ave del continente, sea nuestro sorprendido compañero habitual de altos vuelos. Es el buitre quien nos muestra sus refugios más secretos, las foces y gargantas de paredes inaccesibles que se abren camino hacia la cuenca mediterránea.
propio Ebro, el hermano mayor de los ríos, tiene que luchar a brazo partido para abrirse camino a través de las montañas. Por todas partes de la geografía vasca, murallas insalvables se interponen ante nosotros. Torreones colosales que defienden unas montañas mágicas, con sus cimas consagradas como solitarios altares paganos. ¿Cuántas cumbres del País Vasco tienen como techo la espadaña de una ermita colgada sobre el precipicio? En los bordes de la sierra se abre inevitablemente el abismo. Cortes salvajes donde solo sobreviven las aves, a salvo de cualquier visitante. Pero al volar hacia el sur, cambia el color de la tierra y se abre el horizonte. Los trigos de primavera brillan con todo su vigor. En estas regiones las viejas ciudades se encastillan, prolongando hacia el cielo la forma cónica de las colinas. Son las ricas tierras del cereal y el vino, desde Sangüesa hasta La Rioja. Tierras donde las casas de los hombres se apiñan y amurallan, como si tuvieran miedo de los grandes espacios abiertos. Son estas ciudades castillo, surgidas para dominar la llanura, las poblaciones más antiguas de Euskal Herria. Como Vitoria, donde aún no ha nacido la torre que pueda rivalizar en altura con los campanarios de sus viejas iglesias medievales. Las cigüeñas aman las torres y espadañas de estas tierras y se concentran en las balsas y lagunas del entorno. Allí donde hay agua. Porque donde hay agua hay esperanza de vida.
Pero hay tierras de Euskal Herria en las que el desierto enseña sus garras afiladas. Y el sol se despeña entre torreones y barrancos de barro seco. Nos sorprende en estas tierras de sol una sucesión inacabable de colinas en las que giran las alas de insectos gigantescos. Son los rotores que encienden las luces de la ciudad. Sin apellidos, Pamplona, la primera ciudad de Euskal Herria, la capital del viejo reino de Navarra. Pero ni siquiera la oscuridad de la noche iguala a las ciudades. La respiración profunda y próxima del mar se pierde entre los rumores del tráfico, pero el salitre pegajoso que cubre los tejados hace de Donostia una ciudad de perfume inconfundible, la puerta abierta al Cantábrico. La costa vasca, alta y vertical, apenas concede ninguna oportunidad a los puertos y bahías. El oleaje bate con violencia sobre playas e islotes abiertos al océano. Y la bajamar pone al descubierto rocas afiladas como hojas de cuchillo. Es el reino de gaviotas y cormoranes. Un paisaje extraordinario, donde el mar moldea las rocas a su capricho. Solo la desembocadura arenosa de los ríos permite a los pescadores encontrar un puerto de refugio. Puertos como Lekeitio y tantos otros, pueblos de marinos indomables y antiguos cazadores de ballenas. En estos lugares, al abrigo de las rías interiores, respira desde hace siglos una civilización anfibia. Una tradición de hombres que viven a caballo entre la tierra y el mar.
Euskal Herria marinera, donde los niños se duermen en sus cunas, soñando en el balanceo de los antiguos galeones. Una Euskal Herria abierta a América y al Atlántico Norte. Un país que también se afana en los muelles, a la orilla del Nervión, y que hierve en las grandes ciudades. Como la incombustible Bilbao, dispuesta a pactar con el propio diablo. Bilbao, que sueña con cambiar de cara sin perder su alma en el trueque. En el mismo Bilbao, a 1000 metros de altura, el sonido del tráfico sobre las calles es solo un mugido lejano. Y tras superar la cresta de Ganekogorta, el rumor desaparece fundido con el viento. Más allá, solo queda un horizonte inacabable de valles y montañas oscuras. Y una estrecha franja de cielo para volar.